M'bale wanga ndadzuka bwino kaya iweyo. Ndakumva mmene wafotokozera. Ineyo ndinyadire kuti uli nacho chidwi chofuna kundiphunzitsa. Chidwi chofuna kundiyika pamalo poyenera ndi cholinga changa. Ife amene tikuchokera ku zipembedzo zina kubwera ku chipembedzo zanu ndizoona tikudikirira uphungu ochokera kwa inu umene uli wolondola. Chinthu chimene mungadziwe makosana ndi chakuti amene tatembenuka mtima kubwera ku chiphunzitso chimene tapeza kuti inu yomwe yala maziko kale. Maziko amene munayala ndi amene mukuyendapo ni mazikonso amene anachita kuyalidwa ndi wanthu. Ine ndikamafotokozera za zofowoka za maziko ena amene ndakupezani inu mutayika, ndimadziwa kuti mumakhulupirira maziko ndi ndondomekozo chifukwa chakuti inu ni wanthu amene mukungochokera pamwamba, nditero kulankhula kwake, mwachokera pompa pafupi. Maziko azimene zinayalidwazo kumene ankayalako inu simunafikeko. Kotero mwazichokera zinthu zipanjira munapogwiritsa ntchito zikwangwani zimene mwangozipeza njira. Koma kwenikweni kumene kunamerera chikwangwanicho inu simunafikeko. Kotero ine amene ndikuchokera kumene maziko a zinthu zina zimene inu mumazikhulupirira ndikuzika mbali imodzi ya mawu a Mulungu ndikuchokerako, ndikozokhala ndi chithunzi chosiyana pang'ono ndi mmene inu mukudziwira. Mchaka nthawi zina ndimachiona kuti sichabwino kukusiyanibe pomwepo. Chifukwa chani? Ndikugawiraniko pa zimene ine ndikuzidziwa kuchokera ku maziko a zinthu zimene inu mumazikhulupirira ndipo munazitenga kukhala mbali imodzi ya mawu a Mulungu. Ndiyambire pamene pa m'bale wanga wanena kuti ine ngamene ndikunyoza mtanda, kunena kuti sitikhulupirira mu mtanda wa Yesu. Ndikonze m'bale wanga, popanda imfa ya Yesu pa mtanda atero ine sinkadapezeka kukhala mkhristu. Ni imfa yake imene idapereka chipulumutso. Kotero kuti ndikuuze m'bale wanga, chikhristu changa, maziko anga alipo lero mokhulupirira mtanda wa Yesu Khristu. Tikamati tikukhulupirira mu mtanda timanena chani? Timakhulupirira imfa osati mtengo umene Yesu adapachikidwawo ayi, koma imfa yake imene adapachikidwa pa mtanda. Ndikukonze m'bale wanga, pali kusiyana pakati pa thabwa ni Yesu Khristu. Yesu si thabwa. Panali matabwa angati ku dziko lapansi. Iwe niwe mboni unaona pamene ankampachika Yesu paja uja wopanga filimu ya Ambuye Yesu adakwezapo mitanda inga. Mesa mitanda ija inali itatu. Ufuna ndiuza kuti mitanda yonseja tikhulupirire kuti ni mawu a Mulungu ndi choonadi? Ine m'bale wanga nimasiyanisa nkubwera kwa uchilendo changa mchipembedzo chanu cha Seventh Day Adventist. Musatike mawu mkamwa kapena kutipotozera chimene ife tikunena. Yesu anafera pa mtanda ndipo imfa ya Yesu inapezeka chipulumutso kwa anthu onse. Imfa yopachikidwa pa mtandayo ndiye chipulumutso chathu. Ukimve chichewa, imfa yochita kupachikidwa pa mtanda. Choposa nchani ni imfa ya Yesuyo, ni Yesu mwini wakeyo, osati thabwa limene adapachikidwira moyo. Umpachika Yesu pa mtanda sizikwatengera wanthu ku mtandako kuchosapo Yesuyo nkusiya thabwalo paloka. Thabwalo silili chipulumutso kwa munthu. Kumva kwanga kwa ine ndikutsimikizire m'bale, na ngati amene adapachika mitanda ku dziko lapansi Yesu asadakhachike pa mtanda. Okondedwa, nditakufotokozera kuti mtanda chakhala chinthu chakale, sichikuyambira pa Yesu. Papachikidwa anthu ambiri
padapachikidwa ulendo wa Tamuzi pa mtanda. Kodi Tamuzi ndi mtandawo ungakhale chipulumutso mtandawo pawokha? Fachani sitimakukweza mtanda munyengo imene Yesu Khristu adala sadapachikidwe pa mtanda, chifukwa panali kusiyana pakati pa anthu okapachikidwa pa thabwalo chimene chikumpanga mtanda, chimene chikupanga kukhala imfa ya Yesu kukhala yopambana pa mtandapo ndicha si mtandawo koma wopachikidwapoyo. Ndipo peza iye adapachikidwa pa mtandapo, timanena kuti imfa ya Yesu Khristu ya pa mtandayo chili chipulumutso mwauzimu. Tikamanena kuti nyamulani mtanda wake wa Yesu, timanena ja tikunena zintchito zolemera za mbuye wathu Yesu Khristu, masautso ndi zopsinja zimene mbuye adakumana nazo. Ndiye mtanda wathu umene ngati tigwada ndi timafuula timati mu mtanda wanu Yesu Khristu ndili kuyima njii. Mu mtanda wanu Ambuye Yesu tikunena mu imfa ya zopweteka ndi masautso amene mkuluyu wotchedwa mwana wa Mulungu analola kuvala thupi la munthu ndikukakwera thabwalo nkukakhala pamenepo nazionetsera ku dziko lonse lapansi. Ife natikhulupirira kuti mwa iye muli moyo, uzimu ngakhale kuthupi. Thabwalo adalisiya pomwepo, kumbukirani kuti adamtsitsa sadakalowe nalo kumanda. Thabwa silidafe nawo, thabwa lija silidatengedwe nkukatyoledwa nawo limodzi kapena nkukalowa m'manda, anangotsitsa thabwalo nkulisiya pomwepo. Mupite ku museum mukapeza matabwa amene aja akusunga akatolika, tidagwira ni manja ni matabwa amene sadathandize kalikonse. Kotero kuti munthu sungatenge thabwalo nikupachika pa chinthu chotchedwa chipembedzo munena kuti umene ndiye Yesu, ndiye mtanda wa Yesu, mumapachika chinthucho. Ayi, Yesu adapachikidwa kamodzi pa mtanda, ndipo ni imfayo. Chimene ndikufunika inu ndine tidziona ndi imfa ya Yesu, nkhope yooneka ikhale ya Yesu. Kotero kuti yotsa anthu amene tikukhulupirira pa Yesu nitimanena kuti thabwali ayi mtanda ayi, sitikunena kuti tikuchotsa imfa ya Yesu pa mtanda ayi, tikukhulupirira pa Yesu. Koma chimene ine m'bale wanga ndingakuwuze kuti sichili mawu a Mulungu ndikutenga thabwa kulipanga kukhala chizindikiro pakati pakachisi. Mwina zili bwino kuti amene kundifunsa niwe mzanga wa Seventh Day Adventist, zili bwino kwambiri wachiramulo titivundukule malemba tipeze kuti ni chizindikiro chiti chimene Mulungu adapereka pakati pa anthu. Mesa adapereka chizindikiro cha Sabata, adapereka chizindikiro cha mtanda. So tikanena kuti Yesu Khristu mwa imfa yake ndiye titengeso mtanda nkuyikaso chizindikiro pamwamba. Tili ni milungu ingati, tili ndi zizindikiro zingati? Pakuti kupereka chizindikiro cha mtanda ndiye kuti mukuyika chizindikiro cha imfa ya Yesu. Pamene ana Mulungu sitidapatsidwe chizindikiro cha imfa ya Yesu, sitidapatsidwe. Chimene ana Mulungu adapatsidwa ni chizindikiro cha Sabata, ndi chimene adatipatsa Yesu Mulungu wathu. So nchifukwa chani pakati pakachisi tingakakweze milungu iwiri nthawi imodzi? Pakuti Mulungu wathu ndi mmodzi, Ambuye mmwamba mwa Yesu Khristu mwana wace amene anapachikidwa pa mtanda. Iye adapachikidwa pa mtanda, pakamwa pake sipadanene kuti ndikukusirani chizindikiro cha mtanda. Sadanene chizindikiro cha iwe ndine anthu a Sabata ndi sabatalo osati mtanda. So tamvera, kodi iwe ndine kukuyenera kuti tilemekeze malo amene adapachikidwa Yesu kapena tilemekeze opachikidwa? Tikweze Yesu kapena tikweze malo amene Yesu adapachikidwapo? So pano chipembedzo cha mafano chidakuchotserani Yesu ndikukuyikirani thabwa kuti limenelo ndi limene lingakakupulumutseni. Ndi chimene ife timanena kuti chizindikiro cha mtanda nchachikunja sichifunika pakachisi, chifukwa chimachotsa umulungu wa Yesu Khristu. Mtandawo wachotsa anthu mu imfa ya Yesu nkuwapembezetsa thabwa
limayima thabwa ngati chizindikiro cha imfa yake. Thabwa ife sitimakhulupirira mu thabwa, sitikhulupirira mu mtengo, timakhulupirira mu imfa ya Yesu Khristu wopachikidwa pa mtengoyo. Kotero kuti iwe ndine ngati anzathu tonse osunga lamulo, osunga sabata, amene tidayikizidwa, malemba akutiuza kuti chizindikiro chimene iwe ndine tidapatsidwa ni sabata. Tandionetse pamene adanena kuti chizindikiro chathu cha ife akhristu ni thabwa. Pakuti chizindikiro cha thabwa chikuchokera ku mafano, kuchokera kwa Tamuzi, kumusi muziwa inu ngaziwe ine kusiya inu. Koma kuti mwanziyambira pakati, ndi zinthu zimene mwaziyambira pakati amene adaziyamba simukudziwa. Pobwera wena amene angakufotokozereni mmene zidayambira simungavomerezane nazo, chifukwa makolo kuchoka ku makolo anadana nacho chimenechi. Inuyo ndinu mboni, mundivomereza ine kunena kuti ngakhale mafounder athu achipembezochi muzayang'ana china William Miller muyende nawo, simukapeza akukhulupirira mu mtanda, adakhulupirira mu imfa Yesu. Muyende naye achina Ellen White, simukapeza akukhulupirira mu mtanda, adakhulupirira Yesu. So sizoona kuti ife tikunyoza mtanda. Iyayi sizingatheke futhi kukhulupirira Yesu. Ngati timatchula Yesu ndi kukweza Yesu, yoti pamenepo tamkweza Yesu wofera pa mtanda, osati tikukhulupirira mtanda, koma Yesu ofera pa mtanda. Zimveka chichewa inu anyamata asukulu, khala ngati simumva bwanji. Zilekana nife mabulutu kulephera kumva chichewa. Chichewa tikuti kukhulupirira Yesu ofera pa mtanda, osati kukhulupirira thabwa. Nkumayenda nthabwalo nkumalipachika pamwamba thabwa. Yesu ali kuti nga inu poti nachilamulo ni chizindikiro chanji mwayika pamenepo, pakuti munafunika mukweze chizindikiro cha sabata. Ndibula mukanalemba chintani chinje chibana nikungoyika sabata pamwambapo chithabwa cholemba sabata. Nkumakufunsani chani kuti chizindikiro chimene Mulungu anatipasa chimenechi mutayika sabata chithabwa pamwambapo, koma osati kukayika mtanda umene chikhalire ni history ya mtanda ikuchokera kumusi Yesu asanabwere ku dziko, ndipo ili ndi background ya mafano kuti kuli chiyero ku mtanda kuchokera pamene udayamba mpaka pamene uzamalize. Mtanda ulibe chiyero, ni matabwa ochita kuyika munthu. So ndikamanena kuti chizindikiro cha mtanda tudana nacho motani okondedwa. Ngati ine nimadana nachodi, nimadana nacho bwa chisamakweze mbendera za chikhristu chithabwacho, koma tidziona Yesu. Chifukwa cha chizindikirocho chikupezeka ngakhale mzinthu zonse zachikunja. Mukapita kwanza anthu oyimba mumapeza atakweza mtanda omwewo. Tisiyana nawo bwa. Tikapita ku anthu opembeza mafano tikapeza akweza mtanda omwewo. Tikapita kogona mizimu ya anthu akufa tikapeza mtanda omwewo. Tikapita ku machemba onse andiyerekezi mukapeza mtanda omwewo. Kulikonse kumene mungalowere pansi pa thambo na kumene kukuchitika chipembedzo cha mizimu, chipembedzo cha mafano, mtandawo mukawupeza. Chifukwa ni chikhulupiriro cha anthu a dziko lapansi. Yesu naye pobwera popeza adapeza zilango ku dziko zilipo zomapachika anthu pa mtanda, sikukadatheka iye kwakangomuphwanya pamwala. Adafunika akwere pa mtanda pomwepo kutsata ndondomeko za dziko zimene ife sitidafunike tidzitsatabe kufika lero. Ife tikufunika timulemekeze Yesu kuti ofera pa mtanda, osati mtandawo tiuchitenge thabwalo palokha nikulikhazika ukachisi. Pamenepo tasemphana ndi yotsedi tuvomera uchotsedwa, sitiyenda limodzi. Pamenepo tachotsedwa, pamenepo nkhale mutapanda uchizi kuti chotsa tithe uchoka tokha. Kuti tidzinena kuti mtanda ndiye chiyembekezo chathu cha ife, koma titakweza thabwalo pamwamba pakachisi, chimene chokondedwa chofuna uchiona bwino. Makamaka ino anyamata amene tiusunga limodzi sabata, maganiza kuti pakachisipa tikadayika thabwalo limba sabata bola. Ukadakhala bwinoko kutifunsa tikadalina kuti chimene chinchizindikiro chimene Mulungu adatipatsa ana Mulungu ndikuyika chizindikiro. Sabata likhale chizindikiro cha ana Mulungu. Sabata likhale GR ya ana Mulungu. Chidindo cha ana Mulungu ni sabata. Chidindo cha ana Mulungu si mtanda. Kukhumudwa makosana tikakafika kwathu.
mumalephera kulowa pa khomo chifukwa cha zimene wena adangokupa chikani nkukupatsani. Inu simmaona kuti chipembedzo cha chikatolika chonse chidayima muthabwalo kuchokera kwawo kumusi watamuzi chainanise milamisi kuzuka ponsepa mpaka kudzafika lero. Mtandawo adzakhala kulambirabe mpaka tsiku ilo likupitalo. Kuti simmaona wanthu aunyoza Yesu akumayenda muchizindikiro cha mtanda, njira ya mtanda. Wanthu akumanyamula mitanda numamenyedwa kufanizira Yesu. Tinyamula mtanda atuposachedwa anyamata ifa chipembedzo cha Seventh Day tikapanda uzitenga bwino. So ine nemati ndikonze m'bale wanga mbali yanga singakukonze sizingathe. Chifukwa chimene kwa zaka udakhulupirira. Ndipo wachipeza makolo ako a Seventh Day iweyo akukhulupirira kuti mtanda ndi chipulumutso. Thabwa ndi chipulumutso. Koma ine chipulumutso changa sichili muthabwa. Ine chipulumutso changa chili pa Yesu ofera pa mtanda. Ndipo ndimakuwa mtanda Yesu Khristu munipulumutse chifukwa cha mtanda mudanyamula. Munipulumutse. Ndikamaliza pamenepo natha. Sindimatenganso mtanda kuyika kutsogolo chikhale chifano pachokha. Chikhale ngati chizindikiro cha chipembedzo changa. Ayi, ine chipembedzo changa chizindikiro chake nsabata si mtanda. Ndiyankhe choncho bwanji m'bale wanga. Siyane pamenepo. Mbuye akuthandize. Sindidzagonjera chimenechi chifukwa kuchipembedzo cha Satana timagwiritsa ntchito mitanda yomweyo. Ngati mwitano oyitanira zinthu zakufa. Itana mizimu imene idafa timagwiritsa ntchito chomwecho. Lero sunganikakamize kuti chimenechi mpaka nipachike pa khosi. Sizitheka. Kuti mpaka chimenechi nipachike pa mtunda. Ayi sizitheka. Kuti mpaka nichivale. Sizitheka. Chifukwa chifanana ndi chipembedzo cha Satana. Kuti nivale chimenechi. Pazimveka yapo. Koma lero utaniuza kuti inu mukukhulupirira Yesu wofera pa mtanda. Kapena kuti inuyo munyoza Yesu wofera pa mtanda. Pamenepo nine nkunjadi. Pamenepo musanichoserenso ayi dakali chipembedzo cha Satana. Ngati nditulutse mawu pano onena kuti sitikhulupirira imfa ya Yesu. Chifukwa amene adakhala kuchipembedzo cha Satana nalephera kuyenda bwino ndi Mulungu. Iwowo sakhulupirira mu imfa ya Yesu. Sakhulupirira pa mtanda wa Yesu. Umene adapachikidwa sakhulupirira. Koma iwo amene akukhulupirira Yesu Khristu amakhala kuti akukhulupirira kuti Yesu adafera pa mtanda. Koma osati kukhulupirira mtanda nikutenga ngati chizindikiro. Tasempana situyendera limodzi pamene. Unimve m'bale wanga pamenepo sizuthandiza kalikonse. Tasempha. Tsono uone m'bale wanga anzathu amayika pa mtima. Ife panopa udakali mu nyimbo, udakali mu nsalu, udakali pamwamba. Posachedwa mudzauona umene uja ukupezeka mzovala zathu. Mudzauona umene uja nafenso titawupangirako lona omagwira ndi manja. Sinangati kukhulupirira mtanda. Amene mukukhulupirira mtanda kuti mtanda ndiye Yesu. Thabwa ndiye Yesu. Kuti mukamaona thabwa mumaona Yesu. Tasempana. Ine ndikamaona thabwa ndimaona thabwa. Ndikamaona Yesu ndimamuona Yesu ofera pa mtanda. Tusempana maonedwe. Maso akhala ngati ayikira osiyana. Iwe kuona mtanda kuti ndiye Yesu. Ine ndimaona Yesu ofera pa mtanda. Kotero kuti pamene akumtsitsa pa mtanda ndimamulondola Yesu mpaka kumanda. Akakhala masiku awiri mtanda ndausiya pa Gologota. Thabwa nalisiya pa Gologota. Uja kuuka ngakhale pa pewa olo pa khosi palibe olo saini palibe nkhale pena pake kuti kamene adadinda tatu mthupi mwake ya mtanda palibe. Ngakhale pamene amakwera ngelo pobwera sadanyamule mtanda udzamchingamira nawo. Ali pleni ngati ngelo. Ouka kwa kufa kupita straight away kwa kumana na Atate. Atasiya matabwa awo pa Gologota. Sada nenenso kuti anyamata inu dzakhale ndi pano mudzikhulupirira ichi ngati chizindikiro. Ayi atachoka pamenepo asadapite kumwamba akuti cha nakuyikira ni gonero apa. Muzichita zimenezi. Anati muzikhala mu mtanda. Muzichita zimenezi ku gonero. Uja akusungulira wakatifikira ku ubatizo. Ati muzibatizidwa. So zinthu zimene Yesu akusiya ubatizo, akusiya mgonero. Iye ngati mwana wa Mulungu akunyamuka kumapita kumwamba. Koma ife ana Mulungu timaona kuti Yesu ndiye chipulumutso.
ndipo sanatisiyire chizindikiro cha mtandacho kuti chidzikwera ngati saini. Bola atamapanga anzathu aja apemphera Sande ndivomerezana nawo chifukwa sadasiyire chizindikiro chilichonse. Koma amene timapembedza Sabata, Bible lidatizira chizindikiro cha Sabata. Ndiye tikuyimika milungu iwiri at the same time, sign ya Sabata pa nthawi yomweyo chizindikiro cha mtanda. Timveziti kumene mutitengera mutengera wanthu kuti, pakuti mukamaonetsa thabwalo wanthu amaona thabwa ngati Yesu. Kotero kuti chipembedzo micho ncha m'maso sangalowe mu mzimu kuona kufunikira kwenikweni kwa Yesu. Chifukwa chake akangogwira thabwalo kapena kulika pa mtima kapena kuliona amakhulupirira kuti ndili pamaso pa Mulungu, ndili pamaso pa Yesu, kukhulupirira matabwa. Koma kuti achosa thabwalo munthu adziona Yesu mkati mwa chithunzithunzi cha kukhulupirira Ambuye kuti iye ndiye Mulungu amene adatifera ku dziko lapansi, ndipo mu mtanda wake wakuti adanyamula zopweteka kamba ka ife, goli lace limene ananena kuti lili lofewa ndi lopepuka nyamulani limenelo. Pomayang'ana masauso akusausika kwa Yesu ku dziko lapansi, mmene dziko likutitundunza ufuna kutigwetsera ku chiphompho, masauso tikumanena owo ndi amene timawatcha kuti nanyamula mtanda wa Ambuye Yesu. Chani chifukwa Yesu adanyamula zopweteka za dziko lapansi, koma sadazisiye zowawazo ngati chizindikiro chakuti wanthu adzilambira pamenepo, adzigwadira pamenepo, adzigwadira mitengo. Ni chipembedzo cha mafano kutukula mitengo zosema. Chizindikiro chiti chimene Mulungu adanena kuti chikhalepo, pakuti akunena kuti musamayike chizindikiro malingana ndi malamulo chapansi pa thambo kapena chamwamba mwa thambo. So chizindikiro ichi chasemedwa chapansi pa thambo, chosemba anyoni, chosema ajere, nguchikhoma matabwa, nguchipaka penti, nguchikapo kancha chitsulo kuchikapo. Eyo kakwanda sichikuchoka ku dziko lapansi. Sadachipangeni wanthu kuti chikakhale fano pakati pa wanthu, kuti wanthu adziyang'ana chimenechi. Anzanu kuti amagwira chimenechi amati nagwira korona pa sopo. Poti mwakwatirana kale mwina chifukwa chake mukwayikira kumbuyo, mungawikirenso mtanda pakuti ubwenzi panopo chafumbira chibwenzi. Jezebelo ali pa bedi kukumana ni mamuna. Nkhani iyi yosausa kwambiri makosana. Ine iwe sinuvomereza m'bale wanga. Ninene kuti ine iwe sunganiphunzitse unikakamiza kuti nizikhulupirira mtanda, sizingatheke. Chifukwa ine kumene ndikuchokera ndikudziwa ntchito ya mtanda kuti nchikunja. Koma iwe sunganichotse pakukhulupirira Yesu kuti adafera pa mtanda. Sunganichotse ngakhale mpang'ono pomwe zizindikiro za imfa yake ni chipulumutso cha imfa yake chikuonekera m'thupi langa. Dere nkamayenda nimaona kutunduzidwa kwa Yesu pa mtanda, nimaona ukali wa mphamvu za Yesu umachitika mkati mwanga, wakufera pa mtandapo, imfa ya pa mtanda. Yesu adafera imfa ya pa mtanda, osati kuti Yesu ni mtanda. Anyamata asukulu mwatani kuti muchoka ku college uko chakuphunzitseni mabulutu. Imfa ya pa mtanda, osati kuti Yesu ni mtanda. Hani yosausa tikumana posachedwa akaweruza mulandu okhalapo alipo pa mpando adzaweruza nkhani.